Saa sya vilingi wa maũvoo. Syaũngama saa 1:30 kamũndĩlĩ, masaa ma Afrika ya umĩlonĩ wa sua nĩ masaa maĩlu ma kũũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na ikonyo inya sya nthĩ. Na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũnĩ 10, mwei wa 12, mwaka wa 2024. Kalivũ kenda ũsethĩa twatambany'a nginya mũthya. Ũla ũkwalũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende, nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto na gavana wa Mombasa Abdulswamad kũendeea kũkũnĩa maleve silikalĩ ya ũũmwe. Mwĩlikĩla CDF yitũ nĩkĩ? Isu nĩ ndeto sya mũyumbe wa Yatta Ngoi Basil kwĩ mũvĩa wa koti. Gavana Wavinya Ndeti kwathana kũendeea kwĩkĩa mĩvango ya kwaĩlya ũiiti kauntinĩ ya Masakũ. Na minista wa ũĩmi Kitui Mbaya Kĩmwele kwenda aĩmi malike ikundinĩ matetheke kuma silikalĩnĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye na no tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani makuvĩ vate ndĩvi mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Tũma vau na ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Mũyumbe wa Yatta Robert Ngoi Basil nĩwakũlya mũvĩa wa ũsili wa makoani ũeke kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa ayumbe kwa kũtata kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa kĩnandũ kyoo kya NGCDF kwĩsĩla makoani ma kũũngamya ũthũkũmi wa kĩnandũ kĩĩ. Basil aineena na kĩsese kĩĩ nĩwaweta kana NGCDF kuma yooka ĩetete kyeni kingĩ mĩsyĩnĩ na ilionĩ mbunge syonthe, na ũthũkũmi wa kĩnandũ kĩĩ wĩthĩawa na wĩananu kwa kĩla mwene nthĩ vate kũsisya mĩsingi ya syama kana ũteti. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Basil nĩwatũla mũtĩ koti kwa kũendeea kũnengana maũtw'ĩo ma kũvetanga kana kũũngamya ũthũkũmi wa kĩnandũ kya ayumbe kya NGCDF, aiweta kwa vanene mayĩkũelewa ũthũkũmi wa vata wa kĩnandũ kĩĩ. Nĩtũnoonie ma judges ala manavetie kana manaisye NGCDF nĩkĩlanĩte na mĩao ya Kenya kana kĩnandũ kyu kyaĩle kũvetwa. Judges isu mainaeleawa wĩa wa NGCDF nũndũ NGCDF ĩthũkũmaa. Eweta kũka kwa NGCDF kwavetangie harambee sya kwaĩlya masukulu vamwe na kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Ĩngĩ nĩwaweta kĩnandũ kĩĩ kĩnookie kũete wĩananu wa maendeeo nthĩ nima. Ĩvinda ya NGCDF ĩtanamba kwambĩĩa kana CDF ĩtembambĩĩe, asyai na asaasa asyai ala avinyĩĩe nĩmathĩnĩkĩte mũno mũno nũndũ wa maharambee matathelaa, asyai mayũmbany'a mbesa sya kwaka ilasi. Bursaries, syana mbingĩ sitũ inasomie na bursary kana sisomete na bursaries, bursaries sya NGCDF. Ũmũnthĩ budget yitũ ya Kenya ndĩthĩawa yĩ itemized. Itemized ĩmaanisha ata? Mbesa sitũ sya serikali iyĩthĩawa syĩ mbaany'e kwa constituency. Na nĩkyo wĩsaa ĩthĩa ve isio imwe syĩ na maendeeo mũno kũte ila ingĩ. Na no mwanya andũ si vonaa ambunge tũitinda tũsembanĩtye a maovisi, na ndwĩthĩĩa tea nĩ maminista mekotha kũtwaa syĩndũ vala maumĩte. Lakini NGCDF nĩtumĩte ambunge methwa na ũthasyo wa kwĩthwa matonya ũkelelya serikali mate na wia, nũndũ mbesa sya NGCDF, mũmbunge one wa opposition kana e wa kyama kya kĩla kĩtawa ruling kana kyama kĩla kĩsumbĩkĩte nthĩ, ethĩwa ena walany'o wa kwĩthwa atonya ũkwata NGCDF kana mbesa syake sya CDF ateũnini kũtulya ndu vala ve mũndũ. Mũyumbe ũũ wa Yatta nĩwalũmĩlĩilye NGCDF yĩna vaita mũnene kwa mamilioni ma ene nthĩ, na vayaĩle kwĩthĩwa ũneenany'a wa kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa kĩnandũ kĩĩ o na vanini. Na mbesa isu nĩsyo itumĩte twĩthwa na maendeeo ala tũũmona ũmũnthĩ katĩ wa isio mbingĩ sya Ũkamba na isio mbingĩ sya Kenya. Kwoou mũndũ ũkwĩthwa ayenda kũveta NGCDF, ũsu nĩ mũndũ ũtekwenda, ũtekũelewa, na nĩ mũndũ ũvw'aa ta kũsyokeewa kwa ĩvinda yĩĩ, mwĩsĩ kana NGCDF nĩyo yumĩtye andũ maitũ kĩvindunĩ, na ĩkatuma sukulu syĩthwa ona syĩ modern. Katĩ wa mĩtalatala ya vata ĩla ayumbe makaneenanĩsya na kũvĩtũkĩthya mbungenĩ yauma ũthyũmũonĩ mweinĩ wa kelĩ mwaka imbya ũkĩte nĩ kũĩmĩa kĩnandũ kĩĩ kĩ mĩao, vamwe na kĩnandũ kya NGAAF na kĩla kya Oversight Fund kya maseneta. Nĩngũsupport kwĩkĩwa kwa NGCDF nthĩnĩ wa katiba, wĩthĩe vai mũndũ o na ũmwe ũtonya ũsemba kotinĩ akaũngamya. Kwoou twĩ na mũvango ũsu, na nĩ katĩ wa syĩndũ ila twĩthĩwa tũendeesye asa asa twasyoka mbunge mwaka wa 2025. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana nũkũendeea kwĩkĩa mĩvango ya kwaĩlya maũndũ ma ũiiti isionĩ sya ndũanĩ nthĩnĩ wa wodi syonthe sya kaunti ĩno. Ngavana Wavinya aweta kana masivitalĩ onthe ma level 3 na 4 methĩĩtwe maitũmĩka nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na ve na vata wa kwaĩlya masivitalĩ manini, no kana ene nthĩ maeke ũsũanĩa masivitalĩnĩ ala me kũasa na kũnyaĩĩkya ndawa na mĩio ĩngĩ ya ũiiti. Aneena kĩĩ kũya Kalilũnĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Kathianĩ, kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka sya kũthũima na kũvingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma Kathianĩ. Wavinya Ndeti aivingũa sivitalĩ wa level 2 wa Kalilũnĩ ũla wĩ kĩsio kya Pakaewa, kĩlĩo mbunge kya Kathianĩ, aweta kana masivitalĩ maingĩ ma level 4 methĩĩtwe maisũanĩa awau aingĩ, na ve waĩlu masivitalĩ ala me isionĩ sya ndũanĩ mathĩnĩkĩwe no kana awau matũmĩke nesa na kũeka ũtũmĩa ĩvinda yingĩ yĩla meũmantha ũiiti. Na andũ 900 monekete, tiasya dispensary ĩno nĩ nini. Andũ 900 na aingĩ mũno. Within 3 months, andũ 900 na aingĩ mũno. Na nĩkyo mwonie nasya, nye ndienda ũtinda ndikathĩĩwa kũũya nee level kyaũ, ndawa na ũiiti nĩenda ũete kũũ mũi. Nĩtakwatĩanĩa? Nĩeke ũtinda wauma tũmemenĩ no level, no level, no level, interest yakwa nĩ kũũ. Nĩtakwatĩanĩa? Vaa aiweta kana mowau maingĩ ala matwawa masivitalĩ manene ta wa level 5 wa Masakũ no maitĩwe isionĩ sya ndũanĩ, na nũndũ ũla ũkũendeea kũĩkĩĩthya na kũsukumĩa kana nĩwĩanĩa vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Kwoou nũkwasya, the new minister is here. Mimi nataka tu devolve matibabu. Tulete matibabu mashinani. We must give preventive healthcare. Kwa sababu watu wengi wanafika level 5 kwa sababu magonjwa hayajatibiwa huku nyumbani. So let us make sure our level 2s and our level 3s have medicine. Na tunajua ile ugonjwa inasumbua watu sana, Kasigo. We must buy medicine strategically. We must talk to our nurses, talk to all the healthcare workers. Wanajua wagonjwa wengi wanakujaga kwa hizo hospitali na ugonjwa gani? Tigo? Andũ ala maitũ ma sivitalĩ nĩmamanyaa andũ ala mokaa, ata ala mokĩte vava, no tũtavw'e nĩ mowau meva, ala ma mũthemba wĩva, ala mathĩnasya andũ, nĩ kenda ndawa isu tiete vau. We must work strategically now. Imwenda minista mũveani wa ũiiti vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, Justus Kasivu, aneenany'e na matakĩtalĩ na manasi onthe isionĩ sya ndũanĩ, no kana mamanye mowau ala matonya ĩtha maenda ndawa mbingĩ kana ndawa kĩvathũkany'o inyaĩĩkĩw'e isionĩ ithi. Myaka ĩsu yĩ ya ũvanga, ĩlĩ yĩ ya ũvanga, yĩ ya kwaka, yuyu twĩke syĩndũ strategically. Na twaneena na nasi ala no kũtũtavya syĩndũ ila ithĩnasya kyaũ andũ, and we make sure we have the medicine here. Kwoou naisye nĩenda kũete ũiiti vakuvĩ nenyu. Tyo mwĩsĩla naĩ mheshimiwa wenyu, vai nini constituency kana sub county yaakwa dispensary kana masivitalĩ ta Kathiani. Ĩla naĩ vata mheshimiwa wenyu namũthũkũmie kana ndyaamũthũkũma? O ĩngĩ aiweta kana nũkũkwatĩanĩa na kanisa wa AIC kĩsionĩ kĩĩ kya Pakaewa kwaĩlya sivitalĩ ũla ũmwe makĩte kĩsionĩ kĩĩ, na wĩthĩĩtwe ũteũthũkũma na waĩle ũtethya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Pakaewa. Kanisa ya AIC masyaĩ makie dispensary, sivitalĩ maya na me tayari ũtũnenga. Natavya maminista makwa, minista wakwa e vava Kasivu, na chief officers makwa me vava na MCA, twĩmwe na mũkutano namo. Matwetĩkĩlana tũsaine MOU, ithyĩ tĩvaseũvye na tambĩsya ũtwaa ndawa vo andũ mambĩsye kũitwa. Tĩmĩtw'ĩkĩthye level 3. Ĩtw'ĩke level kyaũ? 3. Nũndũ ĩno ĩ level 2. Ndawa sya pressure kana sya sukalĩ inenganiwa vaa. Nĩtakwatĩanĩa, ve ndawa itanenganiwa vava. Kwoou ĩla twĩkĩa ĩsu ta level 3, ndawa ila syaĩle ũnenganwe level 3 ikanenganĩawa vau. Nasi ũũ nde na authority ya ũnengane ndawa sya pressure kana sya sukalĩ. Nĩtakwatĩanĩa? So, nũndũ wĩ population yĩ ĩũlũ mũno vava, let us move that one with immediate effect. Yeah? So by January, February, kama tumemalizana na wao, tufungue. Tukuje na bishop wao. Si ndio? Tukuje kufungua watu waweze kutibiwa. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee na livoti ĩngĩ tũmĩnengete ũito nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto kũthokea ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Gatundu, kauntinĩ ya Kiambu, kwĩ ũmũnthĩ aineenea kauntinĩ ya Wajir, Ruto nĩwathana kana nũkũendeea kũneenany'a na atongoi onthe kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyasonga na mbee. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ũla wakũlya ndongoi sieke kũvũthĩĩsya silikalĩ ya ũũmwe, na ĩla ũkũweta kana kĩeleelo kĩnene kyayo nĩ kũĩkĩĩthya kana ve na mũuo na ngwatanĩo katĩ wa ndongoi syonthe, na ĩla nĩ nzĩa ya kũmathũkũma ene nthĩ. Angelina Musee nũkũlivoti. President William Ruto nĩwathingĩlĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo na ũmwe nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee, aweta kana kũthũkũma e mũamba na ndongoi sya mĩrengo ĩngĩ evo Raila Odinga ti wonany'o wa kana nĩwemetwe nĩ silikalĩ, ĩndĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana ve na mũuo na nĩveethĩwa na ngwatanĩo nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Going forward, it is indeed our place as a country to work together to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders so that we can fashion a country that all of us believe in, a country that we can all have a stake in and participate in realizing our full potential as a country. Ruto nũkũweta kana nũkũendeea kũneena na ndongoi syonthe nĩ kana mavikĩĩe kũkwatĩanĩa na kũthũkũma me mũamba. We must continuously build bridges instead of erecting barriers. We must always find it to create more synergy as we move forward. And I appreciate the leadership of many other groups and teams and sections as we work together in this common project called Kenya. It is not an individual program, it's not a personal project, it is a collective effort. Kavindanĩ kau, nake ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nũumanĩa vanene ĩtambya ya imwe sya ndongoi kũvũthĩĩsya ĩtambya ya President William Ruto kũtwaĩsya ũneenany'a na ũla ũnaĩ president wa kana vaa nthĩ ya Kenya, Uhuru Kenyatta, aiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyaendeea na maendeeo kũvikĩĩa kũkwatĩkana. Jana rais akaenda kumfuata former president. Tayari kuna baadhi ya watu, yani, imewakera, imewawasha, ya kuwa wao wako radhi watu watete tu. Surely, of what benefit is it? Baadhi ya sehemu katika hii dunia, watu wanatamani ya kuwa viongozi wanaangaliana ana kwa ana. Leo sisi Mwenyezi Mungu ametubariki, tumewacha kila kitu, tukashusha yale ambayo kwamba tulikuwa tumeyavaa, tukayaweka chini, tukasema ya kuwa tuangalieni tuweze kufanya kazi pamoja. Vipi wewe kama binadamu uweze kukereka? Tena wale wenye kukereka wengine ni baadhi yao wanajiita ni viongozi. How do you thrive in a nation that is divided, in a nation that is in misery? How? Nassir nĩwakũlya ndongoi kũia ivathũkany'o syoo kando na kũthũkũma syĩ mũamba na kũeka kwĩkĩanĩsya ndeto nĩ kana mwene nthĩ avikĩĩe kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Hii Kenya na saa nyingine sijui nisikitike. Tulipokuwa tuko katika barabara, "Oh, mnaleta fujo katika Kenya, mnaleta fujo katika Kenya." Tukasema tufanyeni mazungumzo kama ODM. Baada ya mazungumzo tukasema ya kuwa tuko na nia, tuko na rai ya kuweza kusaidia. Sasa wao mumeuza watu, hayo hata sio yale ambayo kwamba yanisuasua akili. Lakini mimi nawauliza, viongozi wakipatana, kwa nini kuna baadhi ya binadamu wengine ambao kwamba huwashwa? Viongozi wakipatana, kwa nini kuna baadhi ya binadamu wengine ambao kwamba wanakereka? Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Twĩtiana na ũteti, twone maũvoo angĩ meũkonia mũteti, ĩndĩ ti ma ũteti. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwendaa mũvea wa ũĩmi silikalĩnĩ yake ungu wa Minista Joyce Mutua kũĩkĩĩthya kana mathooa meũ ma katĩ wa silingi 15 kũvikĩa silingi 25 kwa kilo 1 kya ĩtunda ya ĩembe nĩmatũmĩkaa, na kĩĩ nĩ nzika ĩũnĩ sya kũsũvĩa mũĩmi wa ĩembe kumanwa na mambroka kana angangany'a ala mambĩĩsye na kwaka ndala Makueni maithooa maembe aa na thooa wa kũnyamaasya mũĩmi. O ta ũu, Ngavana Mutula nĩwaĩkĩĩthya kana kĩthii kya Kalamba kĩtha kĩithooa kilo kya ĩembe na silingi 19. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya mbeange. Kwĩanana na mwolooto wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩ kana kĩthii kya Kalamba nĩkyo kĩamba kwonany'a ngelekany'o na kwony'a mũĩmi kana ĩembenĩ ve kĩndũ. Na vala kĩthii kĩĩ kĩkwĩthwa kĩkĩthooa kilo 1 kya ĩtunda ya ĩembe kwa silingi 19 kwambĩĩsya mwei wa mbee wa mwaka twathi. Nĩkyo kĩtumi nĩie waziri wa kilimo Joyce kwĩkĩwe meeting everywhere in every ward wa kana, wa katano. Matavye ũndũ kana nĩtwĩw'anie na andũ ala maũaa maembe moka, ala ma export, ala ma export. Kibwezi, minimum nĩ 15 kũvika 30 per piece. Matunda ala meũtuwa yu nĩ ma export. Mũikakengwe. Ala mekwoswa oyu na ala ma export. Na Kibwezi nũndũ season yoo yambĩĩaa tene, nĩmavikie vu. Regional market nĩ 15 to 25. Kũu kĩsio kĩĩ kĩngĩ twĩasya minimum of 12 kwambatĩte. January, Kalamba ĩkosaa na 19 per kilo from January. Ala mekũũa through cooperatives within 50 kilometers ya Kalamba ĩkawawa na 23 kwa kilo. Within 100 kilometers, 24. Above 100, 25. Thooa nĩw'o ũsu. Na speaker is right. Yu twenda kwasya, tũikwenda mũndũ kũthooa maembe maitũ at 3 shillings a kilo kana a piece. Kũlũkũlũ na brokers syĩka kũu katĩ itaĩmaa syĩkaa ne kyaũ na syĩseũvya mbesa. Ũneeni wa ngavana ndũlũmĩlw'e nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Douglas Mbilu, ũla waweta kana ta mbunge ya kaunti ya Makueni nĩkũlũlũmĩlya mĩao ĩĩ na kũete mũtalatala wa ũkũna fainĩ mũthooi w'onthe wa maembe Makueni, na ũla ũkwĩthĩwa ndathooa maembe ũvathũkanu na myolooto ĩĩ, na ĩngĩ ate na valũa wa ũmwĩtĩkĩlya kũthooa maembe Makueni. Mbilu akĩweta kana kĩĩ kĩtetheesya mũĩmi wa ĩtunda ya yembe ndakatũmĩke naĩ. Ete, no yetanĩsya na amendment, ve syĩndũ syĩtawa enforcement clauses. Whoever is caught within the perimeter of Makueni County aithooa maembe ate na valũa is liable to imprisonment kana fine ya not exceeding 1 million. Yu wona ũmbuloka ambĩĩa ũkĩa, na ĩkwĩa no twĩw'a no thooa ũla wa serikali, lakini o vaa 12, 13, 15 twambatĩte. Kũu, eka twĩkĩe that enforcement clause, no kana enforcement officers ma county makomana na mũndũ ũkwĩte makamũngamya. Give us your permit, tũnenge receipt book, waũa kwaũ. Ĩ, waũa kwaũ. Nũndũ ndawa nĩyo syĩkie mbesa, na wa silingi 3, 4, 5, na mũndũ ũla ũkũĩa e Mombasa, wĩtwaĩe ũngĩ, wĩ Makĩndũ, na ũsu wĩtwaĩe ũngĩ. So you make 3 shillings, na vaa kuma vaa kũiport Mombasa, mũndũ I make 7 shillings. Vu ve andũ maĩmaa nzevenĩ, naku ũĩmaa mũũndanĩ. We must protect you. Kana rĩngĩ tĩw'o? The only way to protect you, Governor, we are stickler of law. Twekiwa that one, I will persuade the assembly before 20 recess on Wednesday. Tumĩkie katika amendment ya finance bill ona ũkenda. No kwĩkĩa, no kana wĩse kwĩtha andũ ma revenue, ma enforcement, ndumaalya nthĩ yenu, mũvakanĩ ũũ na nĩkĩ permit, na ũthooie va, na ũnengana namba ya simũ ya mũĩmi. No kana naku ũng'ende, ũmũkũlye, nũkĩlĩiwe nĩ county ũtũka? Nĩwĩsĩ yu kabana, gavana natũie ũkĩlĩwe, wĩkĩlĩa. Aa maneena ũũ kĩwandanĩ kya Buffer Feed vaaya kwa Kathoka, na kĩla kyavingũwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, kĩwanda kĩla kĩĩthĩawa na kĩkwĩthĩwa kĩkĩseũvya lĩu wa indo. Nĩ mũradi ũla nĩ ngelekany'o ya vata wa mũika nthĩnĩ wa ũlika viasalanĩ ũkonetye ũĩmi kana agribusiness. Faith Mumo nĩ mwambĩlĩlya wa kĩwanda kĩĩ. Your mind focus, mindset focus, and then stay positive. Complain less and then you will achieve it. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Saa 1 na ndatĩka 50, saa 2 itiele ndatĩka 10 nĩ masaa ma kwamba kũthyũmũa o vanini, na ndaendete ũthyũmũonĩ nũndũ nĩngwathie nakwĩa ũtũme maũtũmani na ũkũlyo ũtũme, na yu nakwatha nĩngũsoma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, na nĩenda kwamba ũsoma maũtũmani elĩ. Ve mũndũ ũkwĩtwa Sami Kĩema easya, silikalĩ ya kĩ-ũmwe ata? ODM nĩyo twĩsĩ ĩkwetye kũya mbesa sya mwene nthĩ. Ruto must go. Yu Uhuru aseũvie ĩndĩĩ na Ruto atindaa aimũumanga? Na ĩndĩ nake mũndũ ũngĩ easya, Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kĩtanga Mua Heads, kĩnandũ kya CDF nĩ wailu kĩnaleilwe nĩ koti, nũndũ ta kũũ kĩlĩonĩ mbunge kya Masakũ kũi maendeeo. Kĩla twonaa no mũtu wa kilo 2 na mauta ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Wĩa wa mũmbunge Caleb nĩ kũthi ayasya ngavana Wavinya ndathũkũmĩte, ũla nĩ ũvũngũ mũthei. Na ĩndĩ maũtũmani maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ nĩngwĩtha ndisoma o tũendee kwa ũi matukanĩ. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 650 000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 na ndatĩka 40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Tũsyokethye maũndũnĩ meũkonia maembe. Minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, nĩwakũlya aĩmi kũseũvya ngwatanĩo sya ikundi nĩ kana kũunĩka na mũlati wa kwongela lato ngetha yoo na kũseũvya masoko ma malĩu moo mateũvĩngĩĩswa nĩ mambuloka ala meũwetwa ta mavinyĩĩaa aĩmi. Mbaya aweta kĩĩ ĩtina wa silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi kwaka ĩsangĩo ya kwia lĩu na kwongela lato wodinĩ ya Athi Kitui kya Ĩtheo nĩ kana aĩmi kwĩthĩwa maiya ngetha vo ta ikundi maimantha masoko kana kwongela lato. Onesimus Kyalo nĩ livota witũ kuma Kitui. Minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, nĩwenda aĩmi kũseũvya ngwatanĩo ya ikundi kana cooperatives no kana kũunĩka na mũlati wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui wa ĩsangĩo ya kwia lĩu, ũla wĩna kĩeleelo kya kwongela lato wa lĩu vamwe na kũmantha soko ya ngetha sya mĩũndanĩ mateũvĩngĩĩswa nĩ mabuloka. Mbaya aweta kĩĩ ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwaka ĩsangĩo kana aggregation center wodinĩ ya Athi Kitui kya Ĩtheo kũtetheesya aĩmi kwongela lato wa ngetha yoo vamwe na kũkwata store ya kwia lĩu o maeteelete athoi. Aggregation center nĩ kũtetheesya aĩmi nũndũ mbua yendee mwei wa mbee wa kelĩ nĩmaĩle kũmbany'a ngetha yoo katika aggregation center ĩsu, kana ĩthĩe no mabargain for prices. Makeka ata makwata mbei nzeo nũndũ wa mabrokers na macartel? Kethe me bargain ta team. Na kĩngĩ, no meke value addition, no mapackage syĩndũ syoo vaya nzĩnĩ na makũta nesa. Na yu tũkũlya aĩmi monthe Kitui County maatĩĩe mũvw'ano ũno wa andũ aa ma Athi Ward, Kitui South. Minista nĩwaweta kana mũlati ũũ wĩĩthĩa aĩmi matonya kwia lĩu woo vo no kana kũkwata vinya wa kũneenanĩsya ĩũlũ wa mathooa na atandĩthya ma ngetha sya mĩũndanĩ. Irrigation ĩla ya Athi, it cost around 17 million, na nĩyo kĩtumi ũkwona ĩkĩte perimeter wall, ĩkaandĩka office block, ĩkaandĩka aggregation center, grading store, ĩkethĩla na chemical block, nĩkethĩa nasyo aĩmi nzĩa ya w'o vyũ nĩ malike ikundinĩ maseũvye cooperative, kethĩ mombany'a ngetha yoo na ĩmabargain. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana nĩmambĩĩsye kũnengane maũvundĩsyo kwĩ ene nthĩ 10 kuma kĩla wodi sya kaunti ya Kitui, kũtetheesya kũnenga ene nthĩ maũvundĩsyo ĩũlũ wa kũseũvya ikundi vamwe na vata wasyo. Na ithyĩ ta county government tũkwĩka kĩndũ kĩtawa sustainability. Nĩtũendee na ũtrain aĩmi kuhusu good governance and leadership. Na tũneena oyu, kĩla ward nĩtwosete 10 officials ala metawa Community Driven Development Committee. Na twendee no matrain kĩla ward 10, kaunti yonthe, si ward 40. Tũmavundĩsya ũvoo wa ũtongoi mwaĩlu, good governance and leadership. Kana mathi kũũya mende na ũtongoesya ikundi syoo, ĩthĩe nĩmasũvĩa ene nthĩ na mamatetheesya katika ũtongosya wa ikundi. Nĩtũkwona ikundi mbingĩ na SACCOs na cooperatives ikw'ĩte nũndũ wa ũtongoi mũthũku. Kwĩ tũkũlya aĩmi, nzĩa ĩno ya aggregation nĩyo, na tũendee kwĩkĩa kĩthito kĩla ward, ĩthĩe twĩna SACCO, ĩthĩe twĩna cooperative, na twĩthĩe twĩna aggregation centers sya aĩmi. Na nĩyo tũkwasya the cooperative, farmer cooperatives is the way to go, is more sustainable. Nĩ kũthi mbee wa administration regime. Governor amina kũkũna term wake, na ũngĩ ũkathi kũkũna term wake, na ũngĩ akũna term wake. Cooperative isu ikĩthaa syendee nũndũ si under community leadership. Na nĩyo kĩtumi twamina ũsyaka tũkũhand over to the community. Kamendesye. Rivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Esilĩlw'a ana ma wangangany'a wa mĩũnda ya matu wendano kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, Christopher Nzimba, Onesmus Kĩmatũ, Nzioki Mũya na Mackenzie Mũtukũ ũmũnthĩ nĩmaleana na mavĩtyo 23 ma kũtũmĩa nzĩa sya ũseleke kũmavena na kũthoosya itheka sya amemba mĩũndanĩ ĩĩ ũvathũkanu na mĩao. O na wĩ o vo, ngalĩko ya ũsikatani yendaa koti yumye mwamũlo wa kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mwĩsilĩlw'a mũnene Stephen Ndambuki Muli kwa kũlea kwĩyumĩlya kotinĩ. Nthĩnĩ wa ũtw'ĩo wake, mũsili wa makoani Gilbert Shikwe nĩwaweta ĩkoani yĩĩ ĩkethukĩĩw'a matukũ 20 mwei wũkĩte wa mbee, vala wakũlya ana aa malekw'e na cash bail ya silingi 100,000, na mwĩsilĩlw'a mũnene Stephen Muli wakũlw'a kana avikw'e kotinĩ wa kelĩ ũkĩte. Watching before evicting. Question. Julius, ni kweli au si kweli? Benedict? Si kweli. Hali haijulikani Kenya. Hapa nchini Kenya, mkiwa na nia ya kudanganya, Kangundo Law Courts, tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Kosa la 17 ni kuweka sahihi kwa stakabadhi kinyume. Mnashtakiwa kwa kosa la kuweza kutengeneza stakabadhi ya uongo. Maelezo ni kuwa kabla tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2020 katika nchi ya Kenya, kwa nia ya kudanganya, mliweza kutengeneza stakabadhi za uongo, namely minutes ya special general meeting ya Wendano Matuu Company yenye iliweza kuhudhuriwa tarehe 14 mwezi wa 2, 2020 katika Wendano offices, mkisema ni minutes za ukweli. Ni kweli au si kweli? Stephen? Onesmus? Benedict? Not true. Harrison? Si kweli. Christopher? I do associate myself with the submissions of the prosecution and will insist on the issue of the warrants, particularly against the first accused person. We would seek that if the court can grant a summons for his attendance perhaps next week on Tuesday. There's no affidavit from the investigator affirming that he is on the run. So I think it is fair that he be given the benefit of doubt. So for now, I declare to issue the warrant as sought, but instead shall issue. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Kithioko, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ nĩmakwata ũiiti ũte ndĩvi kuma kwĩ kambuni ũmwe wa engineering wĩ mwamba na ita sya Kenya, KDF, ũiiti ũla watwaiwe sivitalĩnĩ wa Kithioko Level 3. Kĩeleelo kya ũiiti ũũ nĩ kũvikĩa ene nthĩ ala avinyĩĩe nĩ mawau mũkũlĩ, walany'o ũla wĩthĩĩtwe ũitwaiw'a kĩla mwaka, na vala ene nthĩ aingĩ makathĩĩa ĩtambya yĩĩ maiweta ta yĩthĩĩtwe ya ũtethyo mũnene kwoo. Nĩmaalĩkĩtwe ala mena mathĩna moo ma mĩĩ methĩwe makyũka kũsiw'a vandũnĩ vaa, na nũndũ wambĩĩte myaka yĩ navu ĩtina, na twĩthĩĩtwe tũinengane, tũishukuru mũno nũndũ wa maũndũ asu, na andũ mena ũtanu mwingĩ mũno vyũ na kwĩkala saa syonthe mayĩathima nũndũ wa ũndũ ũsu methĩĩte mayĩkwa. Nĩmekũsiw'a mawau monthe, vaina kĩvathũkany'o, syana, andũ aima, atumĩa, iveti, onthe nĩmanengetwe mwanya wa kũka kũiitwa, na kuma mũthenya weyo mpaka matukũ 15 wa kyumwa ĩla tũendete, andũ asu onthe nĩmaalĩkĩtwe vaa Kithioko moke masiw'e mathĩna ala me namo, maiitwe, manewe ndawa, nĩ kana tũendee na kũimprove health ya andũ maitũ kũu isionĩ. Na pia mũthenya wa katano, andũ ala mavikĩĩte ĩla myaka maandĩkĩtwe katika ĩthangũ yĩla manengawe mĩthĩnzĩo nĩ Gaps Corporates, makethĩwa makĩnengwa vaa ĩkanisanĩ ya AIC Kithioko kwambĩĩa saa 1 wa kwakya. Kwoou nĩ mũvea mũno team na andũ ĩyumĩlei kwa wingĩ nĩ kana mũkwate ũiiti, tũmine mawau ala methĩĩtwe makĩtũthĩny'a kũu mĩsyĩnĩ, na tũyĩendeea na kwongeleela life ya andũ maitũ. Nathimwa pressure, nathi naandĩkĩwa ndawa. Ĩ, na nanewa ndawa, nĩngĩnũkĩte yu. Ĩ, kũtethya andũ. Nĩvoya mũno Ngai amũtethye mũno, aendee na ũtũtethya na ayongela ũngĩ, wĩthĩe nĩwamatetheanĩsya matũtethye. Nĩnaiitiwe ũwau naĩ naw'o na nĩw'aa wavoie. Ĩĩ, ndi thĩna. Thĩna nasya ĩ mũvea mũno. Na nĩnatetheka, nĩnanewa ndawa. Na ũndũ ũsu nĩona wĩ mũseo, ũkaendeea nĩona wĩ mũseo nũndũ nũũtethya mũndũ ũte na vinya wa sivitalĩ. Ũmũnthĩ nĩw'o mũthenya wa mũthya wa kũminũkĩlya mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. Silikalĩ yu yĩweta kana nĩkwĩthĩwa ĩithĩnĩkĩa ala mekwĩkony'a na syĩko ii kwa mĩtũkĩ. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi aineenea kũya Kakamega nũwetie kana nthĩ ya Kenya ndĩendeea na kwona syĩko sya ene nthĩ kũnyamaw'a, na mũno kwa amwaitũ na syana, ayathana kana silikalĩ nĩkũtwaĩĩsya kambeini sya kũthuthya ene nthĩ kũmina syĩko ithi. Sasa hapa tuna mchezo, wanacheza pool, wanashinda. When we look at the national statistics, Your Excellency, four out of five women or children violated is within our safe spaces. Four out of them are mostly women and girls. We also have a new trend where young boys are also being violated. Nairobi alone registered 1,556 cases of sodomy. If we do not take care of our boys, if we multiply that number by 12, multiply that by 10, 15 years, we will not have men to marry our daughters. Gender-based violence remains a major barrier against women's participation in education and the labor market. It is against this background that the government conceptualized and developed the Safe Homes, Safe Spaces initiative that we are launching today. It highlights the urgent need for a collaborative government-led campaign to spread awareness across all sectors on the need for us, individually and collectively, to recalibrate our minds and embrace non-violent means of resolving our differences. We cannot continue living in a country where our girls and women are not guaranteed they will arrive safely at their destinations anytime they take public transport station or walk home. Furthermore, we cannot live in a country where our boys and girls are depressed and suffering mental health due to cyberbullying, harassment, abuse, sextortion, each time they log onto online social media portals. Mũnini wa mũnene wa athũkũmi Eliud Owalo nĩwaĩkĩĩthĩsya mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ kana ĩseso ĩla yĩendee ya kũthũima ũthũkũmi wa maovisaa mĩvĩanĩ ĩĩ yĩtwaiwa kwa nzĩa ya ũw'o na umĩlu vate wangangany'a. Aineena eatĩanĩte na minista wa itheka Alice Wahome kavindanĩ kala makũsĩe ĩseso ya kũthũima ũthũkũmi wa maovisaa ma mĩvĩa kĩvathũkangany'o silikalĩnĩ, Owalo nĩwasya kana mĩvĩa ĩla ĩkũthũkũma nesa ĩkeethĩawa ĩituvwa. You are aware that this was the first set of contracts which the ministry signed with His Excellency the President, and the implementation of that has been going on for the period June 2023 to June 2024. So we want to take stock of the extent to which the performance contract has been implemented. At the point of signing the performance contract, the parameters within whose confines the programs and activities of the ministry were domiciled were discussed and agreed on. The same to the programs and activities that the ministry needed to implement, the expected outputs and output indicators and targets were negotiated, validated and ratified. So at this point in time, when we are undertaking the performance evaluation, the guiding principles and basis is what was discussed and agreed on in the performance contract. We do not have the leeway to change the parameters. We do not have the leeway to change the performance indicators or the targets. Those will be the guiding benchmarks that will inform the evaluation. So I just want to assure the ministry that the process will be as objective as possible, very, very impartial, so that the results of the performance evaluation can be objectively verified. Na mũthya nĩ kana